Pemuda Kaba, wadah berhimpun kader berjuang, bermental baja pantang menyerah, bela agama fisabilillah, dengan ukhuwah mengawal negeri, niat yang suci bela negara. Gerakan Pemuda Kaba, kader pemuda mujahid sejati, tangguh dan tegar dalam berjuang, akhlak mulia, santun dan ramah, bela agama fisabilillah, kader pejuang mujahid sejati. Wahai pemuda, wahai pemudi, para pejuang muda sejati, mari berjuang fisabilillah, mari bersama membangun negeri, membina moral. Guru besar kita bersama, Yang Mulia Abu di Blang Jruen. Kepada Yang Mulia, dengan penuh segala hormat kami haturkan. Warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Yang pertama kali, marilah geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salam dan salam mari pula geutanyoe alamatkan keu Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang lôn tuan muliakan, Bapak Pimpinan Wilayah, baik atas nama P3 atau atas nama GPK, demikian pula saudara-saudara pimpinan cabang dan pimpinan adalah kecamatan, yang lôn tuan muliakan, keluarga dan saudara geutanyoe, Teungku Haji, yang pada saat nyoe di luar dugaan yang dilakukan lé adalah aneuk cabang Gerakan Pemuda Ka'bah, tapi turut hadir adalah salah sidroe daripada kaliber nasional, yaitu merupakan DPD Aceh yang geutanyoe kirém nyang ka likot. Ateueh hal tersebut, mudah-mudahan keu-keue sebagaimana pada uroe nyoe jeuet keu tabarôk trok ureuëng nyang rayeuk, pemilu akan teuka ukeue 2024 beuna ureuëng nyang rayeuk dari ureuëng piléh nyang meudeuek-meudeuek keudéh urusan. Teucok sapat ol keu lagée tapijak namiet na troh bak kuta nyoe. Kemudian, salam dan salam mari pula geutanyoe sampaikan keuharibaan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seterusnya penghormatan ka lôn sampaikan. Akhirnya, mengingat dalam waktu yang singkat, merupakan adalah penghargaan yang paling lôn tuan beri kepada saudara-saudara Gerakan Pemuda Ka'bah yang pada uroe nyoe geupeugét saboh gagasan. Tentu gagasan nyoe adalah barô. Seumanjak lôn tuan tamong lam partai politik jameun thon 60 ka lôn ikuti ndak ngon uroe nyoe, gohlom na keugiatan-keugiatan aneuk daripada partai nyang peugét peungajian. Uroe nyoe barô na, tanda tanyong pakon dan keupeue. Oleh karena yang demikian, ini merupakan na ureuëng tanyong keupeue dan pakon, bék teukeujot saudara dan teungku yang tergabung dan terikat di dalam Gerakan Pemuda Ka'bah. Daripada ban sipanjang masa dalam posisi hana keupedulian, gohlom terlambat bak saat nyoe talakukan adalah keupedulian. Kenapa harus talakukan keupedulian? Bukan masa sudah berakhir hana lé watée keupedulian? Dikarenakan karena adalah yang inti pokok uroe nyoe adalah pengajian yang dilakukan oleh Gerakan Pemuda Ka'bah Aceh Utara. Dan program lôn tuan simak adalah nyang direncanakan kalau han tiep minggu, sibuleuen sigoe na. Syedara-syedara, teungku dan bapak-bapak nyang ulôn muliakan. Kemudian, nyang terakhir, penghormatan lôn tuan kepada gurée nyoe bersama abi serta umi sebagai pimpinan dayah, Pak Geuchik, demikian pula seluruh ureuëng tuha setempat yang turut hadir pada uroe nyoe. Teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat. Manusia bagaimanapun posisi dan siapa pun sandang dan jabatan nyang geumat, dalam pandangan agama, dalam pandangan alam, itu dua pandangan yang berbeda. Marilah geutanyoe akui nyang bahwa pandangan mana nyang peureulée tapeugét pegangan dan pandangan mana nyang peureulée harôh geutanyoe ikuti. Untuk taneuk mita beuna pandangan indah dalam seluruh mata manusia, bak dilôn agak mendapat susah. Karena adalah satu nyang geutanyoe inginkan, ramé ureuëng nyang geutanyoe harôh keuteumukan. Geutanyoe taneuk kheun beukheun gét, beukheun beurani, jikheun beuhe lé sidroe ureuëng, padahai ureuëng nyang tem kheun jutaan, bahkan kadang-kadang ratusan juta ureuëng lakée. Maka karenanya kembali kepada gausah cari nyang banyak supaya mereka itu ngakui kita benar, cari yang satu supaya yang satu itu akui kita benar. Hana payah jak mita beutôi ban saboh nanggroe, mita mantong beutôi bak sidroe. Seumoga deungon tamita beutôi bak sidroe, seb tukang sidroe tukang peugah beutôi bak asoe nanggroe nyan, asoe nanggroe nyoe hai tulak. Inilah berdasarkan Al-Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Posisi geutanyoe nyang meuikat deungon adalah gerakan pemuda Ka'bah nyang lahé salah sidroe daripada organisasi di bawah Partai P3. Mudah-mudahan dasar P3 nyang jameun watée pusi dari Perti, pusi dari Nahdlatul Ulama, pusi dari STI, pusi dari Muslimin jadi P3 adalah P3 berlandaskan Islam. Seulama nyan kheueh kira-kira jih, "Yarfa'illahul ladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Kenapa? Adalah merupakan nyang jeuet keu tunggak dasar barang nyang neuseunangi, barang nyang memang neupeumulia, dan barang nyang neupeuhuyum lé Allah Subhanahu wa Taala. Di antaranya inilah yang terkandung di dalam kalimat, "Yarfa'illahul ladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Manusia semuanya dalam posisi rendah dalam pandangan dan nilai Allah. Tetapi manusia yang berharga dan nilai baik dalam nilai Allah Subhanahu wa Taala dua. Yang pertama, alladzina amanu, dan yang kedua, alladzina utul ilma, baru yarfa'i darajat. Makna yarfa'illahu darajat, ingin segan. Namun kira-kira jih hana padina na perhatian, tapi ingin segan lé manusia. Kenapa keseganan yang terjadi? Adalah lagée terjadi keseganan, kira keseganan apabila meurumpok sidroe aneuëk ngon ayah, beurangkadup tarek mata aneuëk, enteuk pandang mata ayah teutap rhot. Beurangkadup teuga mata aneuëk, enteuk meumandang deungon mata ayah teutap rhot, teukecuali enteuk pandang mata ayah leubeh kreueh mata jih, tanda kon aneuëk ayah. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oleh karena yang demikian, nilai manusia yang paling mulia di sisi Allah Taala adalah nilainya mukmin. Maka karenanya dulu adalah Partai P3 diberi nama dengan organisasi dan apa yang menyangkut dengan pokok dasar jih adalah Islam. Lalu para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila mantong lagée sot di dalam dasar, mantong lagée sot di dalam pelaksanaan, inilah meubaru dapat keberhasilan. Karena keberhasilan itu bukan karena na dasar, tetapi keberhasilan itu adalah dua. Yang pertama, harus na dasar untuk menerima, dan yang kedua, harus na dasar untuk menjalankan. Artinya, harus na dasar untuk teurimong, yaitu ureuëng mé beuna, ureuëng teurimong beumampu. Sesudah ureuëng mé na, ureuëng teurimong mampu, ureuëng peutroh nyang teurimong pih beumampu. Tetapi andai kata ureuëng mé na, ureuëng peutroh teurimong ahli, ureuëng peutroh hana mampu, han jalan. Balek, Ureuëng peutroh mampu, tapi bak peutroh mampu, bak teurimong hana mampu, hana jalan. Maka karenanya pada uroe nyoe kira-kira jih Islam nyang neumé lé Rasulullah. Pada Rasul itu dua sifat nyang hanjeuet taelakkan. Yang pertama, mampu menerima wahyu, uhiya ilaihi. Dan yang kedua, mampu menyampaikan, wa umira bitablighi. Itu aturan, hanjeuet tamungkiri karenanya Islam. Artinya apa? Mampu menerima dasar agama dan mampu menjalankan agama oleh yang menerimanya. Artinya, kalau daripada dasar partai dulu, partai P3, mampu menerima dasarnya agama, sudah mampukah menjalan dengan dasar agama? Tidak mampu, tidak akan jalan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila dengan jalan yang demikian, maka adalah perlu geutanyoe cari adalah lagée na harapkan lé Teungku Haji nyoe, orang yang mampu menerima dan mampu menjalankan. Mudah-mudahan saudara yang terdiri daripada gerakan pemuda Ka'bah, insya Allah mampu menerima pengajian dan insya Allah mampu menjalankan pengajian. Meunyoe lagée nyoe buet, kalaupun kira-kira han troh bak tujuan sepenuhnya, tapi tidak akan mendapat gagal di tengah jalan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat dan saudara-saudara lôn tuan, lôn tuan kheun adalah kader-kader gerakan pemuda Ka'bah yang baru. Ikutilah yang bawa jejak yang mendapat penilaian daripada Allah. Pakon? Karena adalah penilaian itu nyang geupeuna, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum," iman utamakan dan ilmu utamakan. Dua peue nyoe rayeuk, rayeuk ureuëng mukmin ngon ureuëng kafé, Allah peugah teungku. Rayeuk ureuëng meuileumé ngon geutanyoe jahé, Allah peugah. Bék tunu teupeugah rayeuk ureuëng Islam, beutunu keu ureuëng, bék keu ureuëng tunu, keu Allah tunu. Karena nyang peugah rayeuk Tuhan teungku. Watée geupeugah lom bak ureuëng nyang na ileumé leubeh rayeuk, bék keu ureuëng peugah nyan sakét até, peugah keu Rasulullah neupeugah rayeuk. Maka karenanya rayeuk di dalam dasar, lalu kemudian kita akui mantong nyang jujur ureuëng, rayeuk akui rayeuk, itu jujur. Ubit akui ubit, itu jujur. Rayeuk tapeuubit sulet, ubit tapeurayeuk sulet. Itu aturan itu. Meunyoe ubit tapeurayeuk sulet, meunyoe rayeuk tapeuubit pih sulet. Hak geutanyoe tidak membesarkan orang kecil dan tidak mengecilkan orang besar. Tetapi hak manusia mengakui besar orang besar dan mengakui rendah orang rendah. Sudah cukup. Islam memang lagée nyan. Hana geununtut bak agama mengaku na Tuhan, nyak na, tetapi mengaku na Tuhan karena na. Pakon mengaku na Tuhan, nyak na, salah. Bagaimana juga mengaku kama, kenapa kalian mengaku karena mengaku ada Allah? Jawabnya, dikarenakan Allah itu ada. Kenapa kalian mengaku Allah Ta'ala itu Esa? Dipakan karena Allah itu Esa. Jadi, jadi Esa dan jadi ada dengan bukan pengakuan manusia. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oleh karena yang demikian, sebagai landasan pokok, yaitu saudara ananda gerakan pemuda Ka'bah, tolong besarkan barang yang besar dan tolong kira-kira muliakan barang yang mulia. Gak usah besarkan barang kecil dan gak usah kecilkan barang besar. Meunyoe barang ubit tapeurayeuk sama dengan ikhém gob. Barang rayeuk tapeuubit juga sama dengan isurak gob. Supaya nyak aman bakri, nyata besar, anggap saja itu kita hormati karena dia besar. Ini bahasa Islam. Adapun bahasa lam nanggroe bakri, yang besar dihormati, yang kecil disayangi, jih cit teungku. Pakon tasayang keu aneuk miet karena di jih ureuëng lapée. Pakon tahoreumat ureuëng rayeuk karena gobnyan ureuëng teuga. Sama dengan sudah layak. Kalau demikian posisi adalah datang ureuëng rayeuk untuk kira-kira bantu ureuëng ubit. Troh ureuëng teuga nyak bantu ureuëng lapée. Kalau meubalek nyang bahwa troh ureuëng rayeuk tukang peuubit ureuëng ubit, troh ureuëng teuga tukang peulapée ureuëng lapée, han meugah pakon meunang ureuëng teuga ngon ureuëng sakét, nyoe hana meuteumé teungku. Nyang meunang adalah meunang ureuëng teuga ngon ureuëng teuga. Tapi ka meusapat ngon ureuëng lapée sama dengan kheun meunang dong, ngon soe meunang ngon ureuëng lapée. Nyoe meunyoe takui, bodoh ureuëng akui nyan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila inilah landasan hukum Islam, maka adalah kegiatan pengajian yang dilakukan oleh Gerakan Pemuda Ka'bah, lôn tuan mengangkat jempol. Lôn tuan mengangkat jempol, baik atas nama MPU sebagai ketua MPU, atau sebagai manusia biasa, sebagai keluarga dan saudara, atau sebagai kira-kira penasihat P3 semenjak dulu sampai sekarang. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, supaya nyak jalan pakriban, Nyang peurtama adalah dekati kira-kira jih ureuëng nyang ahli peujalan. Dan nyang keudua adalah ikuti di dalam menjalankan. Dan nyang keutiga adalah ikut serta di dalam mengamalkan apa yang telah dijalankan. Meu'ah tadi. Nyoe kepada syedara-syedara aneuk-aneuk lôn tuan nyang gerakan pemuda Ka'bah, lôn tuan anggap aneuk ureuëng nyang nangko. Sama dengan pengalaman leubeh awai nangko. Meunyoe gata nyoe sebagai gerakan pemuda Ka'bah nyang jinoe umpama ingin mempernampakkan wajah kepada jemaah daripada manusia, yakinilah nyang bahwa padub dengan laén. Tapi kalau ingin kira-kira mengembalikan nasib yang sudah tergeser sikit daripada dasar, insya Allah sehari, seminggu, sebulan, setahun akan lebih arah, lebih cerah kepada dasar semula. Maka karenanya kembalilah kepada dasar semula kita. Yang pertama, peugét program nyoe beuberjalan, tetapi maklum saja nyang bahwa kerja lé aneuk buah, kerja lé ureuëng ubit, kerja lé kemudian gerakan di bawah Ka'bah, di bawah P3, bék putôh hubungan ngon ayah. Ngon P3 bék putôh hubungan, karena nyoe adalah gerakan di bawah. Walaupun tidak ikut sertakan di dalam ayah, karena adalah berjalan dan berhasilnya aneuk dengan dibiayai lé ayah. Satu. Dan yang kedua, di mana biayanya akan dibiayai? Rasa lôn tuan, jameun kon daripada P3. Lôn tuan dua gadoh lam DPR Aceh Utara tu. 77, 82, meuteumé duek tiga, 2004, 2010, nyoe baroesa meuteumé duek tiga. Sama dengan itulah dibesarkan oleh P3. Oleh karena dibesarkan oleh P3, harus berjasa pula mengingat baik kepada P3. Berhubung karenanya, dana-dana yang na sisih sedikit untuk pendidikan. Meunyoe tinggai sidroe anggota DPR P3 boleh hana pajoh dana. Watée tinggai 20, watée tinggai 10, watée tinggai 87, harus punya dana karena untuk membesarkan dana. Kalau demikian, masuk partai ada satu kode etik. Buat kode etik partai, bék meuudeb ngon partai, tetapi kalau udeb untuk peurayeuk partai. Meunyoe tamudeb ngon partai han jeuet, tetapi geutanyoe udeb untuk udeb partai, nyoe jeuet. Bagaimana? Maka pimpinan. Boh ka? Meu'ah tu. Nyoe sengaja undang, keu keunong dot. Tapi beuingat, nyoe keunong dot nyoe pok ngon ureuëng lungkée, kon pok ngon ujong tu. Pakri cit adalah geutanyoe adalah nekat menghidupkan partai, jangan hidup adalah untuk dia udeb dengan partai. Kon tamudeb ngon partai, tapi tapudeb partai. Na nekat, silakan berangkat. Tapi meunyoe mudeb ngon partai, hai tem niko. Kiban mudeb ngon partai, kali nyoe hinoe, singoh hareugot, lôn keudeh, nyoe mudeb ngon partai niko. Tapi meunyoe udeb partai, kapan pun, bagaimanapun kita nekat. Item mata nyoe, item, insya Allah partai hidup. Meunyoe ka lagée nyoe pakri, partai sama dengan alat untuk transportasi geutanyoe. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe lah dasar, maka pengajian peue atra nyang tapeurunoe phon. Nyang tapeurunoe phon barang nyang hana dawa bak ureuëng. Barô tapeurunoe nyang keudua barang nyang dawa ngon ureuëng. Nyang tapeurunoe phon barang nyang hana dua lhée macam. Barô tapeurunoe nyang keudua barang nyang le macam. Makna tapeurunoe phon barang nyang hana dua macam antara satu dengan lain, peurunoe phon nilai akidah bak ureuëng. Nyoe antara, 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 antara meusidroe hana ureuëng kheun. Tuhan sidroe, ureuëng kheun Tuhan dua, Tuhan na, Tuhan hana, Tuhan inong, Tuhan agam, hana ureuëng lagoe. Tapi mandum sepakat menyatakan, dari muslim dan sampai non muslim sepakat menyatakan Allah itu ada. Hana meusidroe nyang mengakui hana ada lagoe. "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah." Itu bicara Tuhan. Muhammad, andai kata tatanyong bak ureuëng nyang paleng hamé ulôn keu ureuëng kafé, tatanyong, "Man khalaqas samawati wal ard?" Nyang peugét alam semesta, nyang peurayeuk ureuëng, nyang peucarông ureuëng, nyang sawa, "La yaqulunna Allah." Nyoe basa Quran "La yaqulunna Allah", kalau basa Aceh tarék com teungku. Nun taukid sakilah, meulapéh keu taukid. Kafir itu dengan tegas menyatakan Allah yang peujeuet. Sama dengan tentang hai ada Allah, tidak ada repot. Semuanya ada. Kemudian sesudahnya Allah Taala kana, meunyoe nan adalah lumpangkan dulu akidah. Meurunoe ilée tauhid ureuëng. Karena nyan barang nyang tasatukan bék na reuloh. Kenapa? Pisah dalam akidah risiko. Tapi pisah di dalam furu' golom teuntée meuteumé risiko. Sesudah akidah kita satukan yang bahwa kita bertauhid kepada Allah sebagaimana yang mestinya, kita meyakini kepada Allah bagaimana adanya yang ada pada Allah, maka pada waktu itulah baru kita berangkat kepada dua. Kiban doa, kiban pi seumayang droeneuh, pat udeb, Teungku. Kiban baca rukun seumayang droeneuh, sagoe toh rayeuk, Teungku. Maka dengan karenanya, rayeuk di sinoe payah ikuti atoran ureuëng leubeh beunti, Teungku. Meunyoe rayeuk keudeh baca rayeuk, harôh taikuti atoran ureuëng baca rayeuk, Teungku. Adak rayeuk Teungku Haji keudeh u Jakarta, payah ikuti atoran ureuëng jéh, bék lagée atoran hinoe, talo malée lam kawan, Teungku. Pakri jih atoran ideh, pakaian, bahasa, sikap harus sesuai, kon karena memang tinggi, tapi itulah menyesuaikan alam dengan kita sendiri. Oleh karena yang demikian, Teungku, bahasa yang berbeda payah tajaga. Meunyoe bahasa nyang berbeda bak nanggroe taduek, bahasa nyan tapuwoe bak nanggroe nyoe bandua peue, hai tapeugah, hai tem, Teungku. Meunyoe istilah geutanyoe lôn peugah, Teungku, geutanyoe udeb kon lé di Aceh. Ada lé udeb 20 thon di Aceh, jak u luwa mita raseuki, Teungku. Udeb bak nanggroe nyang hana pajoh bu, Teungku. Awak bak nanggroe hana pajoh bu, tapinah keudeh bak nanggroe Norwegia, tapinah bak nanggroe keudeh peue laén bakri, hana pajoh bu bakri. Hana pajoh bu ka hana pajoh bu, Teungku. Teutapi anté woe keunoe u Aceh, bék pakat, bék lé puda padé bak ureuëng, teunang gandom, bék lé pajoh bu, treb that jalan, Teungku. Meunyoe teuwa u Aceh jak pakat ureuëng Aceh, bék pula padé, pula gandom, teukot pula breueh, kira-kira le that jeuet keu ureuëng keunong gula, pakri jih pajoh gandom. Treb, Teungku, lhée goe seunuet ureuëng watée ka lhée tem, Teungku. Pabrik payah tuka, tanoh payah ubah, Teungku payah ubah. Teutapi peue cit geutanyoe jak maén luwa nanggroe ka tapajoh bu kira-kira hana lé ka 25 thon, até tawoe u Aceh, nyan tanyoe han ék bu pajoh sidroe mantong, Teungku, pajoh gandom, nyang laén bakri pajoh bu, Teungku. Ini nyang dua peugah. Maka karenanya nyang biasa meulawok nyang geuhleunan. Lheueh udeb Meusé keudeh kira-kira 5, 6, 8 thon, woe di Meusé peugah atoran Meusé keunoe, hal lagot, Teungku. Bék pakat pajoh bu woe keunoe payah buet lam makanan Meusé. Oi, lôn kai Meusé, hai lé pajoh bu lé, troh keunoe bakri, pajoh sidroe, Teungku. Meunyoe talupaih pajoh ureuëng Aceh, pajoh gandom, ning beuteh, Teungku. Ini meunyoe ka tapakat kheun nyoe jak seuleue lam kawan kheun. Karenanya, saudara dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kita sebagai orang P3 adalah mempernampakkan sikap-sikap P3. Meunyoe kon sikap P3 nyang pernampakkan sama dengan yang lain di dalam hati, lain pula di dalam mulut. Apabila berbeda di dalam hati dengan dalam mulut, siuroe, dua uroe, siminggu, dua minggu, sibuleuen, dua buleuen, troh bak sithon, tông iteumé. Peue iteumé? Oh, nyan rupanya nyang som-som lam pruet gobnyan beurakon, Teungku. Dalam istilah ureuëng beuet kheun, al-ina yandah ma fiha. Ciriek biasa meuruwah peue atra dalam nyan. Ié tamé, ié teh, ié kupi, ié susu, ié manret, han tayok bak gob, teupeu meuri bak tamé malée teuh. Bak ijak lé ureuëng cit meulasah meusipat teuk grum roh, pai teumé, ié putéh geumé, oh, ié putéh dalam. Nyang sigoe ngon nyan ka nyai teuh, kon geumé ié kupi nyan. Inilah nyang kheun, oh, meurumpok, peue nyang meurumpok bakri, laén dalam kira-kira jih program kerja, laén pula di dalam pelaksanaan pribadi orang tersebut. Yo, kira-kira enteuk ka meuruwah nyan, peue nyang peugah lom nyan. Beginilah kenapa jalan, kenapa jalan, kenapa jalan dulu, dikarenakan kalaupun tidak 100%, tapi 75 sekian tetap berjalan sesuai dengan aturan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oleh karena yang demikian, program pengajian nyang na pada uroe nyoe sabe that gét dan that-that gét. Maka sebagai tabarruk pengajian buet, lôn peugah ubé neuh, buet rabeuet, beuet kita awai nyoe. Awaluddin ma'rifatullah. Kita nyan teuh that lagoe, nyan keuh karena singkat watée tapeugah. Awaluddin ma'rifatullah, ureuëng nyang paleng phon tapeubuet beugeuturi Tuhan nyoe. Meunyoe inoe bahasa awaluddin ma'rifatullah, awai-awai agama turi Tuhan, tatanyong bakri, akaseb gohlom nangku. Nyoe meunan gohlom teuntée nyoe gobnyan nangku. Payah tatingkatkan pengertian bacut teuk nangku. Peue pengertian? Peue makna makrifah bahasa Arab? Peue makna turi bahasa Aceh? Peue makna mengenal bahasa Indonesia bacut? Meunyoe meunan, makna turi, makna mengenal, makna gara-gara makrifah, peue makna jih? Cuba geutanyoe ngieng di dalam definisi. Apa itu definisi? Ureuëng beuet kheun takrif, ureuëng Aceh kheun makna, ureuëng kira-kira jih pula lam bahasa nanggroe bacut kheun definisi. Makna jih saboh. Peue makna? Peue makna makrifah? Peue makna teupeue? Peue makna turi? Geutuléh makna jih, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalilin. Ya makna. Na laén makna makrifah? Hana. Na laén makna turi? Hana. Na laén makna mengenal? Hana. Peue makna? I'tiqadun jazimun. Bagaimanapun kondisi alam keunoe hana berubah. Tetap prinsip dasar tetap berlaku. I'tiqadun jazimun, yakin ada Allah? Ada. Ipoh, jilanya, ji wala kaji pakri. Allah itu ada, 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 ada. Sudahkah aman manusia mengaku ada Allah? Masih i'tiqadun jazimun. Ureuëng nyang mengaku na Tuhan mantong tanda tanyong, jeuet keu mukmin Tuhan mantong tanda tanyong, na ureuëng keu jeuet, na ureuëng keu hana keu. Meubarô abéh jih adalah dalil i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Barang yang kita yakini itu sesuai dengan adanya. Sehingga adalah bahasa Aceh kiban, mengaku na lagée na. Mengaku na barang hana, nyoe geukheun mengaku na kon lagée na. Nyang beutôi pakri, mengaku na lagée na. Pakon mengaku na Tuhan? Karena na. Kiban dan mengaku na Tuhan lagée na. Ibu, bandua balée, mungkin bak abéh nyoe neupeurunoe juga makrifah-makrifah. Ha, lôn peusingkat uroe nyoe. Mengaku na Tuhan, mengaku na dengan mengaku na. Kiban mengaku na lagée na. Teuntée tacari kiban na nangko. Oh, hana dudoe, karena memang hana teutujan na, hana teuteumpat na, hana teutukri kiban na nangko. Ha, garéh beusan nangko. Hana peuriksa pat na tiak seutôt hinan. Hana peuriksa kiban na bak watée nyan beuna geutanyoe hinan. Hana peuriksa pajan nan watée deungon nyan hana jijôh geutanyoe. Ka meunan nangko. Neupeugah dalam pandangan agama nyang ka lheueh na, geutanyoe ngon alam, Allah ngon alam beubeda. Toh garéh beda nyang mangat that muphom nangko. Na manusia, na carông, na ureuëng, na teuga, na peubuet, na meututoe, na barangkapeue na nangko. Dua boh syarat barô na nangko. Uroe nyoe barô phon kira-kira jih perdana pengajian. Nyoe uroe nyoe barô phon na. Syarat na dua. Nyang pertama, beugadôh ilée sifeuet hana bak uroe nyoe, barô hana. Uroe likot seureuti hana, minggu nyang ka u likot hana, buleuen nyang ka u likot hana, thon nyang ka u likot hana, uroe nyoe barô na. Apabila pakon uroe nyoe na, karena ka gadôh hana. Ureuëng uroe nyoe gohlom lahé, uroe nyoe gohlom lahé, uroe nyoe gohlom lahé. Itamong thon 45 barô lahé, 40 likot, 44 likot hana. Syarat bak manusia dan syarat bak alam untuk na, gadôh hana sebelum na. Satu. Syarat nyang keudua, bak alam beuna, bék troh hana lheueh na. Beugadôh hana sebelum na, bék troh hana lheueh na. Hana lahé, hana lahé, hana lahé, hana lahé. Itamong 2021 ka na. Nyan ka na pakon, ka gadôh hana. Syarat nyang keudua, bék troh hana, 2021 na, 22 troh lom hana lé nangko, iwoe lom bak hana nangko. Jadi, kalau demikian, nyang dikatakan alam nyan toh, nyang geukheun alam, saboh barang nyang na jih beugadôh hana dan na jih bék ilée troh hana, nyan alam. Nyan toh, asai nyang lagée nyan sifeuet alam itu. Sedangkan Allah Subhanahu wa Taala itu saboh zat nyang na. Bagaimana kita yakini na Allah Taala sama dengan yakin ada Allah dengan ada alam? Na alam dua boh syarat, beugadôh hana dan bék troh hana lheueh na. Beugadôh hana yoh gohlom na dan bék troh hana lheueh na, nyan syarat. Sedangkan na Allah Taala ban dua boh syarat nyoe kon. Kon syarat na Allah teugambar, pakon Allah na, ka gadôh hana, awai hana, dudoe na laju. Cuma bandeng ngon peulaén, awai droeneuh nyang bacut jih meunan, han. Dan syarat nyang keudua, Allah Taala juga na, peue keu jeuet na, yah, dan dang troh hana, jih meunan, nyan pih hana nangko. Kalau demikian, ada Allah bukan sudah hilang tidak ada. Dan ada Allah bukan sementara menunggu belum datang tidak ada. Apa juga geutanyoe yakini Allah Taala na? Pakon cit nakui na Tuhan meunyoe kon ka gadôh hana? Pakon cit nakui na Tuhan meunyoe kon gohlom troh hana? Kon nyoe keu alasan nangko. Pakri cit, pakon Allah takui na? Karena bak Allah hana sifeuet hana nangko, ka aman nangko. Bak Allah hana sifeuet hana, nyang na saboh tok nangko. Nyoe keuh nyang peurunoe-peurunoe lé Abi, lé Teungku lam gampông, wujud, na Tuhan, mustahil, hana, nyang keuji nangko. Artinya bak Allah saboh sagai nyang na. Kuat nyang na bak Tuhan, na. Hana? Hana. Meunyoe hana bak Allah Taala sifeuet nyang na, sifeuet na. Uroe nyoe na. Tasurot barô, na cit. Tasurot likot lom, na cit. Ubé tasurot meurumpok ngon na. Man pajeue hana meurumpok ngon hana. Hana tukang meurumpok, hana sifeuet hana ngon soe meurumpok nangko. Geukheun kidam. Uroe nyoe na, singoh na cit, ukeue na cit, ukeue na cit, di na treb na, sabe-sabe na, pakon hana meurumpok ngon hana, ata bunoe, karena hana sifeuet hana. Maka geukheun teuk sampoe ngon beurangkajan na, geukheun baka. Nyoe meunan idikeue na nyang na bak Tuhan nyoe, ka beda na Allah ngon na alam. Teutapi uroe nyoe na, singoh na, singoh na, bak ujong troh hana, nyan kon Allah. Pakon keu nyang meunan? Singkat kata, Allah dengan alam mudah sekali kita cari perbedaan. Mana garis perbedaan Allah dengan alam? Apabila alam itu dia sesuatu alam terikat dengan ada, pajan, barô hana, alam. Terikat dengan sesuatu kelakuan, bagaimana, itu alam. Terikat dengan sesuatu zaman, kapan ada, itu alam. Terikat dengan sesuatu kira-kira yang menyangkut dengan tempat di mana ada, itu alam. Terkait dengan bagaimana warna, itu alam. Terkait arah mana ada, itu alam. Kalau demikian, untuk cari kira-kira nyang teuh alam, na teumpat, na, Allah hana teumpat. Na zameun, na, Allah jeuet meuzameun. Na potongan, na, Allah hana potongan. Na jihad, na, Allah jeuet meujihad. Na warna, na, Allah jeuet warna. Kisiwan. Nah, inilah. Kalau demikian, bagaimana kita cari Allah Taala sehingga tempat Allah Taala tidak ada? Meunyoe sidroe ureuëng geujak cari teumpat Tuhan geuteumé teumpat, itu salah. Sidroe ureuëng geucari Tuhan geutukri, itu salah. Kenapa salah meunyoe geutukri Tuhan? Karena Allah zat nyang hana model, gobnyan geutukri sidroe model. Allah Taala zat nyang hana teumpat, gobnyan geuteumpat sidroe, ideh geuduek Tuhan aku. Allah Taala memang hana zameun, gobnyan geutujan nyoe hai phon na aku. Maka bahasa yang menyatakan, "Saya tahu di mana Allah, di mana di langit," dan akhirat itu. Saya tahu bagaimana Allah Taala lagi duduk sama dengan dia, itu juga dusta. Kenapa? Karena pada Allah tidak ada model dan pada Allah tidak ada tempat, juga pada Allah tidak ada zameun. Nyoe ilée nyang kira-kira tapeurunoe lé geutanyoe adalah gerakan muda yang menyangkut dengan Ka'bah, tapeurunoe ilée. Tetapi adalah han mungken tapeurunoe nyan keu ureuëng jih, meunyoe kon geutanyoe juga ka lheueh jeuet ilée. Mengingat di dalam tuboh kira-kira pemuda gerakan Ka'bah, gerakan pemuda Ka'bah karena dalam tuboh nyan jeuet, insya Allah semua masih ada. Dalam gerakan-gerakan dalam P3 masih ada ureuëng nyang sanggob, Teungku. Tetapi kenapa juga seakan-akan ngon ureuëng nyoe ka jiôh, ka putôh, ka hana yue lé, Teungku? Inilah kemungkinan kelemahan, inilah mungkin kelalaian, inilah mungkin ketiduran kira-kira masa yang ka lalu. Mudah-mudahan masa yang ka lalu nyang jeuet keu teulidur, masa yang lalu nyang ka gadôh, maka kembali kepada usaha. Bék treb that putôh sampai han teumé ngon alam. Kembali di teungoh-teungoh rot, yue gohlom panyang reuleuh, woe bak jalan sot, yue gohlom jiôh jalah, woe bak ruweuh sot, yue gohlom jiôh salah ngon ruweueng, leubeh gét ketimbang teutroh Medan baru tuwoe lom bak Aceh. Hék dalam tu. Troh simpang, salah jalan bakri. Moto balek, woe bak Aceh. Sikhan engkau. Hana tawoe lagée nyan, teutroh Medan, teutroh sikeuteuek, dua kali engkau, keu mita hék. Meunyoe troh tawoe, meunyoe hana troh tawoe bakri. Inilah kira-kira gerakan pemuda Ka'bah nyang bak watée nyoe ka neupeugét program lôn tuan atas nama pribadi, atas nama kira-kira penasihat P3, dan atas nama ketua MPU Aceh Utara mengangkat jempol kepada saudara. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila nyoe kira-kira gagasan nyang geupeugét, dan kemudian geutanyoe beuna teuingat nyang bahwa nyoe merupakan tugas gerakan partai, karena didasarkan partai dengan adalah partai Islam, peurunoe, bék tapike pat lôn cok, pat lôn cok, pat lôn cok. Anté pagat peugét u laén pakon bagah-bagah na péng nyan. Anté peugét nyoe pakon hana péng nyan. Anté peugét u laén sikhan kha raoh sapo lôn tanggong, lôn tanggong, lôn tanggong nyan. Anté nyoe pakon hana tanggong. Tetapi adalah hana mungkin ureuëng nyan peuhabéh péng, ureuëng nyan peugadôh watée, ureuëng nyan peulaén nyan. Apalagi kadang-kadang na dasar droe jih. Sisihlah berapa persen supaya untuk kira-kira jih kegiatan partai dan sisih padum persen bahasa jih untuk biaya ubat semprot bék meuhama berarti nyan. Hana lé Teungku yue ubat semprot Teungku, ketimbang jép padé 2 ton sikrek Teungku. Ni that habéh hama Teungku. Tapi hana pakat semprot, hana pakat semprot, ka peunoh lalat bak mu padé, hana pakat semprot daripada dayeuh. Inilah penyebab keteluran daripada po padé sendiri. Maah Teungku, lôn peugah, kon kuliah penting itu Teungku. Beginilah kira-kira kadang-kadang keteluran. Sudahkah meulah, tetapi bék panjang keteluran. Insya Allah gagasan ureuëng nyoe paling baik dan meunyoe na bak teumpat Teungku ikuti. Pat mantong nyang geupeugét, Teungku ikuti. Peue ikuti, ureuëng nyoe geupeugét. Sudah ada kira-kira jih jasa baik. Ureuëng nyang bi beulanja geubri, sudah ada jasa baik. Geutanyoe peugét han ék, beulanja han ék, tajak, sudah ada jasa baik. Jadi jasa baik kon Aceh bi péng mandum. Geubi péng mandum, na 200 droe ureueng bi péng, ureueng jak meusidroe hana. Peue keuneuk meututoe ngon angén lé Teungku inoe Teungku. Pakri cit, nyang na péng bi péng. Nyang na kira-kira peue laén, lakée peue laén. Nyang meupat mita péng, mita péng. Nyang hana pat mita péng, kira-kira jih, kira-kira jak droe ngon pakri. Enteuk jak beuet, enteuk ilôn hana péng, hana lakée droe ngon. Kenapa untuk kepentingan yang lain mudah cari uang? Kenapa kepentingan ini tidak mudah cari uang, Teungku? Pakon peulaén jeuet tasisih, pakon nyoe kira-kira hana mungken tasisih. Inilah penyebab-penyebab nyang kira-kira ubit keupedulian geutanyoe keupada kadeuma organisasi. Meunyoe kadeuma organisasi pakri, cit han kaya Teungku. Han kaya Teungku. Nyoe nan soe dong dikeue ureueng nyang hana péng Teungku. Meunyoe ureueng na péng, hana geudong, habéh péng Teungku. Meunyoe ureueng na péng, nyang buet jih geudong pakon, gadôh buet droe geuh. Pakri cit, nyang keunan udeb-udeb han, udeb-udeb han, geuh nyang mantong Teungku. Tapi kana lagée nyoe memang ureueng dong dikeue, bék sampai kira-kira meungon geubloe eungkôt rumoh geuh hana Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kebiasaan ureueng Aceh Teungku kan? Kebiasaan ureueng Aceh Teungku. Até geupeulimong linto barô bak saboh nanggroe, pulang linto barô nyan kira-kira ureueng memang meuseuti tateumé geuh nyan Teungku. Mas kawén 20 manyam, hana geulakée lé kira-kira lé peunan lé ureueng mé Teungku. Soe kira-kira mé linto ataupun soe tukang seulangké hana geulakée. Tapi na nyang adat padit 20 manyam, adak hana dua manyam kira-kira geujok péng keu seulangké, nyang simanyam jijok Teungku. Nyan hak aturan droe Teungku. Até tamong NGO luwa keunoe na maksud Teungku, kana modal ka iboh, na maksud BO Teungku. Pakon nyoe kira-kira jih hana BO pih, bak mita rapat ureueng sijai peurong Teungku. Inilah alam nyang seubalek Teungku. Keberhasilan kira-kira tatujon Teungku cong u tapeuék, enteuk na kemudian Teungku meubeudieng teuhai geutanyoe Teungku. Pane jeuet meunan Teungku. Supaya jalan kepentingan ubena agama Teungku tatayang, enteuk na kepentingan Teungku ubena kita tayang di depan. Ka tuha deungon nyan, alhamdulillah Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe memang program daripada GPK, Gerakan Pemuda Ka'bah, insya Allah adak ka han troh bak tujuan sampoereuna, tapi han maté teungoh rot. Até lôn kalon wajah-wajah GPK nyang na jinoe, ureueng muda-muda cit meuseumangat dan na model untuk beujalan Teungku. Karena beda model ureueng, meulagée nyan akan jalan. Até takalon ureueng nyoe, insya Allah ureueng nyang mampu bicara. Termasuk lôn deungoe bahasa pembukaan rapat, bahasa kira-kira ureueng nyang laén menunjukkan kadang-kadang kedua pemuda, inilah bahasa yang memang memungkinkan memperjalankan ureueng nyang laén. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kesimpulan yang kedua, sesudah geutanyoe ajari yang menyangkut dengan akidah, adapun dengan ketauhidan, itu adalah na Allah nyang lagée nyan Teungku. Kon na Tuhan karena ka gadôh hana, dan kon na Allah dang-dang troh hana. Nyoe zat, dan dua sifeut. Allah carông Teungku. Carông ureueng lheueh gadôh bodoh, rayeuk ureueng lheueh gadôh ubit, demikian pula kaya ureueng lheueh gadôh gasien. Beuyakin Teungku, beuyakin habéh Teungku. Peue atra nyang na bak manusia itu geukheun hak ikhtisas. Itu hak istimewa. Dan peue atra nyang bawaan dasar itu adalah geukheun itu hak kira-kira jih basyariah, itu hak bawaan manusia. Supaya manusia nyoe normal udeb, anté na sifeut ikhtisas. Anté ka meurumpok sifeut saboh-saboh nyang meuleubeh, bék sampai gadôh dasar sifeut dasar. Geutuléh lam kitab, apabila meuteumé sifeut khususiah, lé sifeut khususiah hana iteugah sifeut basyariah. Peue sifeut basyariah? Manusia khuliqal insanu dhaifa, ureueng geupeugöt lapéh, nyoe Tuhan peugah. Kemudian manusia la ta'lamuna syai'a, lahé sapeue tan jeuet. Kemudian manusia hana teuga, bagi manusia itu adalah leumoh. Meunyoe meunan geutanyoe leumoh, geutanyoe lapée, geutanyoe gasien. Óh kaya bék tuwoe keu gasien asai, kareuna kaya nyoe sikarot. Kaya ureuëng, gasien ureuëng, rayeuk ureuëng lagée peungeuh uroe di deungon mata uroe niko. Kon kareuna ka, kon laén, kon kareuna ka peungeuh, bak keuchik kareuna ka iteubiet mata uroe. Paleng lama 12 jeuem tapreh ilong balek niko. Enteuk ilong balek seupôt lom alam nyoe niko. Apabila alam nyoe ka keumbali seupôt, bék beungéh keu mata uroe, mata uroe jalan niko. Mata uroe jih wasyamsu wal qamar beujalan dua di jih. Artinya geukheun lam bahasa jinoe, alam berputar lagée roda. Bahasa Quran, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha." Meunyoe meunan, teungoh seunang teuingat keu gasien, nyoe watée gasien balek hana teutahu-tahu niko. Teungoh kaya teuingat keu ureuëng leumoh, watée ka ibat leumoh balek hana teutahu-tahu niko. Teungoh carông teuingat keu bangai, watée bangai sigoe teuk hana meuri tinggai that lam kawan niko. Teungoh rayeuk teuingat keu ubeut, anté ubeut bak sot sama dengan lagée tapuang keu bak ié bak sot. Tapi teungoh rayeuk hana teuingat keu ubeut, anté meuwoe bak ubeut hana meuho arah. Anté teungoh rayeuk na iéleumé hana teuingat keu jahé, anté troh sapeue na akan meuteuka balek. Maka karenanya beginilah yang dipeugah dalam baréh agama, sehingga jangan kamu hilang dasar. Apabila kamu telah mendapat ilmu, ingatlah ilmu yang diberikan oleh Tuhan kepada kamu untuk kira-kira membantu dan mengajari orang yang tidak punya ilmu. Kalau kamu sudah diberikan harta oleh Tuhan, yakinilah yang bahwa kamu disuruh bantu orang miskin. Dah, jawab betul. Dah, jawab sedekah nyang ubé ék, dakeuet ka patok, dunoe, dunoe, dunoe. Apabila gata ka kaya, neupeugét kaya lé Tuhan, nyak na jalan bantu ureuëng gasien. Neupeugét teuga lé Tuhan, nyak na jalan tabantu ureuëng lapée. Neupeugét rayeuk lé Tuhan, nyak na jalan tabantu ureuëng ubit. Meunyoe mubalek hana gét, neupeugét teuga lé Tuhan, nyak na jalan kira-kira tapeujira ureuëng leumo. Lalu neupeugét lé Allah Taala kaya, nyak na jalan tapeujira ureuëng gasien. Neupeugét lé Allah Taala rayeuk, nyak na jalan tahantam ureuëng ubit. Nyoe meunyoe lagée nyang meundai jih, hana treb jok pulang lé Allah Taala. Oleh karena demikian, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, teuingat lôn tuan geupeugah lé sidroe ureuëng peugah sejarah, ban mantong. Ék phon udeb kira-kira jih, kira-kira perusahaan rayeuk nyang na bak tanyoe, Exxon nyang na di Pueng nyoe. Salah sidroe daripada ureuëng nyang keureuja bak nyan, geukeureuja bak nyan satpam. Lalu setiap satpam itu anak buah, na regu, na rayeuk. Pada satu saat geupeugah lôn berhadapan dengan ureuëng rayeuk, geudhôt, geupoh, geupeugah lam ho meuduek pih nangko. Bak saboh saat keumbali lé Allah Taala droeneuh nyoe memang abéh bak satpam, di rakan jih na usaha laén nyang kaya nangko. Usaha po jih ka rayeuk, ka kaya, meurumpok bak saboh teumpat. Ka meuri hana ngon jak lé, meungon bloe rukok tan lé, padahai dum na awai. Ka bantu rukok, hana apa ikheun nangko. Lah hana ikheun, baru jih yum na droeneuh kèe-kèe neudhôt. Inilah yang sangat penting nangko. Ureuëng tuha kheun, inilah anté peungeuh teuingat keu seupôt, anté rayeuk teuingat keu ubit, anté seunang teuingat keu susah, anté malém teuingat keu ureuëng jahé. Maka program nyoe timbul bak ureuëng nyoe, Gerakan Pemuda Ka'bah, alah sép gét kareuna teuingat pakri teurekot ureuëng nyoe Pemuda Ka'bah hanjeuet beuet lom, beuet. Demikian pula pakri ureuëng nyoe hanjeuet, mudah-mudahan ureuëng nyoe tuho jalan tabantu. Meunyoe meunan, keusulitan nyang na bak ureuëng hana teuur-ur, geutanyoe tukang peuleumah. Bék na istilah, seulama mungkin tapeursulit, kenapa kita beri jalan mudah? Nyan ka balek istilah nangko. Tetapi selama jalan masih mudah, kenapa dipersulit? Itu nyang ya. Karena nyan memang rumoh dasar, rumoh dudoe balek. Selama mungkin kita persulit, gak perlu kita beri jalan mudah. Nyoe nyang lagée nyoe sama dengan jih, lagée neupeugah lé kaji bunoe. Puji kolonial, kaji keu kolonial nangko. Inilah makna kolonial, nyan hana neupeugah gasa lé kaji nangko. Meunyoe awai-awai jih dan beutôi kana gasa-gasa nangko. Cucu awai jih dan mamat parang kana gasa nangko. Masa terima kaji nangko. Padahai keu kolonial berarti hana keu bahasa Belanda kan? Karena Belanda itulah kolonial nangko. Jadi meunyoe nan keu bék jih kolonial, bék jih keu Belanda tukang jajah lom sana nangko. Inilah kira-kira bahasa ka neupeuhaloh lé kaji nyoe. Pakon neupeuhaloh? Karena beliau hana that lagée ureuëng jih lé. Nyoe ka haloh, haloh bahasa haloh nangko. Até ngon nangko lôn tuan, até ngon neupok sidroe nangko, kah kèe dua neupeupu nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah kira-kira jih pertemuan geutanyoe pada uroe nyoe, lôn tuan ulang-ulang nangko. Lôn tuan atas nama pribadi dan yang lain kepada gagasan saudara Ananda, teman dan kawan adalah Gerakan Pemuda Ka'bah mengangkat jempol atas kebijaksanaan dan keberanian nyang tacok pada uroe nyoe. Mudah-mudahan dukungan daripada pimpinan partai sendiri, baik tingkat 2 atau tingkat 1, bahkan daripada tingkat 4 itu. Kamoe Gagasan Pemuda Aceh Utara nyang muda bakri meupeugét pengajian, peugah bak ureuëng nyang ka ayo pusat nangko. Pat geucok péng nangko, péng aspirasi Dewan Syura sép jai nangko. Uek bacut kon péng droe nangko. Jok bacut kegiatan pengajian Pemuda Ka'bah. Aspirasi tingkat 1 teuga nangko. Aspirasi tingkat 2 juga teuga nangko. Meunyoe 2 miliar satu orang nangko. Itu aspirasi anggota DPR. Peue ata nyan, kon nangko. Gobnyan na hak, na hak, na hak, na hak geujok. Jeuet geujok peugét jalan nyoe biôk, peugét reubeut beutan nyoe biôk. Itulah memang hak gobnyan nangko. Bék tapike 2 miliar, hok leumeh tiep kaya. Kon péng nyan nangko. Bék tiep uroe talakée 2 miliar deungoe gah nangko. Kon nangko, hana gobnyan nangko. Tetapi na hak geumeututoe di gobnyan 2 miliar. Beginilah kira-kira lé geutanyoe, maka saudara Gerakan Pemuda-muda lakée bak ureuëng tingkat 2. Toh kamoe biôk ngon biaya nyang peugah nyoe nangko. Lakée bak tingkat 1, toh kamoe biôk ngon peugah tanyoe lakée. Lakée bak tingkat pusat, toh kamoe beu, ban that ureuëng lakée Teungku, taék u tingkat pusat melalui tingkat satu, melalui tingkat dua, melalui gampông Teungku. Meunyoe tabeurangkat hinoe gampông taék pusat, jeuet bék pike ureuëng laén Teungku. Teutapi taék keudeh melalui, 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 maka payah pike. Ubena pike, nyang kira-kira mungken pike. Inilah sumbangan ureuëng laén hana dapat mita péng, geutanyoe dapat mita péng. Sikrek nyang beutôi lé geutanyoe ibi péng, mita hinoe di Aceh Utara, 3 hék mita hana péng. Ideh BU sagai meurumpok ka troh péng. Ini saudara ureuëng gerakan pemuda nyang ka ba, nyang muda-muda jinoe, tolong meurumpok Teungku. Maka keubeutulan karena geutanyoe hana nyang hadir uroe nyoe, nyang dari adalah utusan-utusan nyang na P3. Kalau na uroe nyoe lakée mantong, padit kamoe, neupeugah meumoe Teungku. Mudah-mudahan watée troh keudeh geukirém keugiatan. Teutapi bék keunan mata dong, asai ka abéh talakée lé, peugah pih hana, nyoe pikon cit Teungku. Lakée, peubuet. Keumudian kuota di ureuëng peubuet Teungku, meunoe mantong peubuet-buet Teungku. Meunyoe ikirém minyeuk makan kira-kira meureutoh dram, ikirém kira-kira laén barang meureutoh dram, geutanyoe ruwah mandum Teungku, dayeuh ruwah, ruwah mandum, ruwah mandum. Saboh-saboh dram na tinggai di dalam hawa siteungoh liter, meuhan siliter Teungku. Na 1000 boh dram, sama dengan kan 1000 liter tinggai Teungku. 1000 liter tinggai bak cit dram, nyan jeuet pajoh Teungku, hana icok pulang keu dram Teungku. Bék taweuet dram Teungku, meunyoe taweuet dram salah Teungku. Itulah kerja. Karena nyang dikir Teungku, 10% hak ureuëng nyoe, cit na hak. Maka bék kira-kira jih bak nyang hak ka seb, maka geukheun lé Pak Amir Hasan ilée lôn samai Teungku, ureuëng carông Teungku. Kira-kira cit dram takreh, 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 watée tasapat kira-kira dua boh teumalang rayeuk, ka seb nyan tapajoh. Singoh ka ijok dram laén, takoh hana bayeue teuk, ka seb nyan pajoh Teungku. Jadi dram nyang ijok hana reuloh teulheueh. Geutanyoe ban pajoh ikheun, gét droeneuh ubena ijok ka troh. Nama baik ka na, geutanyoe hana teundeuk. Inilah sifat fatanah ataupun sifat bijaksana dalam kerja. Setiap ureuëng kerja sudah ada droe. Nyoe dunoe persen keu hak nyoe, dunoe persen keu hak nyoe, dunoe persen keu hak nyoe. Nyang peugah umpama lé kaji bunoe kai hôi, padit uroe nyang ka u likot kadang-kadang sudah ada empat ketua DPR Aceh sudah menerima, kira-kira menerima dan mendatangi memenuhi undangan KPK. Peue na tanyong, keuneuk jaweueb, keuneuk bri atau keuneuk tanyong Teungku? Oh, nyang ngon KPK pih tanyong. Terkecuali ngon peue laén teuk nyang tanyong. Meunyoe nyan pih tanyong, hon leumeh, teuh nyang tanyong Teungku. Ha, maka karena nyan, hana dua peugah nyan, bayi khem nyan, nyang bawah nyan kai, ka memang bak TV, telah memang memenuhi undangan. Pajan, sawa, cara buat tuléh bak TV. Empat ketua DPR Aceh, hana peugah Aceh teuh Teungku. Memang nyan rahsia hana peugah. Tapi telah menerima untuk memenuhi undangan KPK. Minimal bakri, na ureuëng jak peusyok keudeh, watée geujaweueb ka glah. Atau memang na pelaksanaan, mungkin teubicara dia akan lepas. Inilah kira-kira jih, lagée nyang ka jipeugah, bék kanja teuh, péng na peuhabéh jeuet. Apakah salah hana peuhabéh? Bisa jadi hana geudeungoe peuhabéh, bisa jadi geujok watée hana deungoe peuhabéh. Nyan satu daripada dua, pasti Teungku. Hana geudeungoe peuhabéh pakon? Bangai ureuëng peuhabéh. Atau jijok bak watée nyang hana peuhabéh. Itu kon memang nyan ineuk peungeuh geutanyoe Teungku. Bak 10 buleuen 11, ijok. Habéh anggaran bak 15 buleuen 12. Soe keuneuk peugah? Teungku peugah kowe. Inilah aturan dalam dunia Teungku. Harus peunoh keuhati-hatian Teungku. Dua macam nyoe kira-kira, antara dua tingkat nyoe keuh geutanyoe ureuëng meupartai politik masih baik, tetapi yang kurang baik sudah masuk politik partai. Partai politik baik, tapi politik partai ngon-ngon lawan Teungku. Mudah-mudahan bék jeuet lah kira-kira gerakan pemuda Ka'bah untuk meupolitik partai, tapi beujeuet keu aneuk underbau dan kira-kira jih cabeueng partai politik, bék jeuet keu cabeueng politik partai. Mudah-mudahan dengan penjelasan lôn tuan, insya Allah, peue atra nyang ka tapeugah nyoe. Yang pertama, jalan beuet, insya Allah, Teungku beuyak ju, insya Allah, jalan. Dan yang kedua, kepada adalah teungku-teungku dan saudara-saudara, rakan-rakan dan adik lôn tuan dalam gerakan pemuda Ka'bah, doa rakyat, peubuet laju. Dan kira-kira lôn tuan beutôi nyoe, karena treb-treb that thon, karena meu-6 thon sebagai penasihat, hana lôn peugah sapeue, uroe nyoe ka peugah, keu lôn tuan kira-kira peue penting. Tapi inilah kira-kira asoe até, pakon lôn jeuet peugah, watée geujak peugah phon lôn tanyong, na meuli na lôn lam penasihat ka gohlom abu, pakon lôn jeuet peugah. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. زيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.